I^saa^yaa 1062 wuov pin sou. Orn Si^on nyei waac. 51 zaang da'yietv yiemc. Ziouv gorngv, Meih mbuo gan baengh fim nyei jauv yangh, yaac daaih lorz Ziouv nyei mienh, muangx yie maah! Oix zuqc hnamv taux meih mbuo yiem zuqc ndingh cuotv daaih wuov norm la'bieiv, yaac hnamv mangc meih zuqc wetv cuotv daaih wuov norm la'bieiv-kuotv. Oix zuqc hnamv gaax meih mbuo nyei ong-taaix, Apc^laa^ham, yaac hnamv mangc gaax Saalaa, dongh yungz meih daaih wuov dauh, weic zuqc Apc^laa^ham nduqc laanh mienh yiem nyei ziangh hoc yie heuc ninh, yie yaac ceix fuqv bun ninh, bun ninh nyei mienh soux camv, siou camv. Da'faam yiemc. Weic zuqc yie, Ziouv, zungv oix orn Si^on, yaac oix korv-lienh Si^on nyei yietc zungv mbaang waaic nyei dorngx. Yie oix bun ninh nyei deic-bung-huaang hnangv E^nden Huingx guangc huaang nyei dorngx, yaac hnangv yie, Ziouv, nyei huingx yiem Si^on gu'nyuoz ziouc maaih njien-youh orn-lorqc, maaih laengz zingh caux baaux nzung nyei qiex. O yie nyei baeqc fingx aah! Muangx yie maah! O yie nyei guoqv nyei mienh aah! Baeng m'normh muangx yie. Yie oix zorqv yie nyei leiz-latc jiu bun maanc fingx. Yie baengh fim nyei leiz oix zoux njang ziux ninh mbuo. Yie baengh fim nyei jauv taux fatv, yie nyei njoux en yaac cuotv mingh. Yie ganh oix gunv maanc guoqv koiv-nzou zuov jienv yie, zuov jienv maaih lamh hnamv yie, oix njoux ninh mbuo. Meih mbuo cau hmien mangc lungh yaac mangc ga'ndiev ndau, weic zuqc lungh oix mitc nzengc hnangv douz-sioux, ndau yaac oix hnangv lui-houx nor huv nzengc. Yiem naaic nyei mienh yaac hnangv wuov nor daic nzengc. Mv baac yie nyei njoux en yietc liuz yiem, Yie nyei gong-fim yietc liuz maiv haih jomc. Meih mbuo hiuv duqv haaix nyungc horpc nyei mienh, se maaih yie nyei leiz-latc yiem meih nyei hnyouv nyei mienh aah! Muangx yie maah! Mienh daanh meih mbuo maiv dungx gamh nziex. Mienh huotv meih mbuo yaac maiv dungx hnyouv namx. Weic zuqc gaeng oix ngaatc ninh mbuo hnangv ngaatc lui-houx. Gaeng-mau oix ngaatc hnangv ngaatc ba'gi yungh biei. Mv baac yie nyei gong-fim oix yietc liuz yiem. Yie nyei njoux en taux maanc gouv maanc doic. Ziouv aah! Nyie daaih maah! Longc meih nyei qaqv njoux yie mbuo maah! Nyie daaih hnangv loz-hnoi wuov deix doic jiex doic nyei ziangh hoc. Se meih hngaqv Le^haapc benx yietc nqanx yietc nqanx. Yaac nzopv tong jung hungh maiv zeiz? Se meih bun koiv nqaai mingh, bun ndo nyei wuom nqaai, zoux bun koiv ndo nyei dorngx benx jauv, bun zuoqc nzuonx nyei mienh jiex maiv zeiz? Ziouv zuoqc nzuonx nyei mienh ziouc nzuonx, baaux jienv nzung daaih taux Si^on. Ninh mbuo zungv oix maaih yietc liuz nyei njien-youh. Ninh mbuo oix duqv njien-youh, orn-lorqc, youh nzauh caux tiuv tauv qiex ndoqc nyei jauv oix jiex mi'aqv. Yie se yie ganh orn meih mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo benx haaix dauh cingx gamh nziex haih daic nyei mienh? Se gamh nziex baamh mienh, ninh mbuo kungx hnangv miev nor. Meih mbuo yaac la'kuqv zeix meih mbuo daaih wuov dauh, se la'kuqv corng lungh aengx liepc ndau nyei gorn-ndoqv wuov dauh Ziouv. Weic naaiv meih mbuo cingx daaih ziangh hnoi gamh nziex haic, oix zeix meih mbuo wuov deix qiex jiez nouz nyei sic. Ninh mbuo liepc hnyouv oix mietc meih mbuo, mv baac ninh mbuo qiex jiez nouz meih mbuo nyei sic jiex haiz mi'aqv. Zuqc wuonx loh nyei mienh oix siepv-siepv nyei duqv bungx nqoi. Ninh maiv daic, maiv zuqc njiec yiemh gen, Ninh nyei nyanc hopv yaac maiv dangx. 15 yiemc. Yie se Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Yie goux koiv bun wuom laangc mbui njunh njunh nyei. Yie nyei mbuox se Nernh Jiex nyei Ziouv. 16 yiemc. Yie zorqv yie nyei waac njaaux meih, yaac longc yie nyei buoz beu jienv meih. Yie corng lungh aengx liepc ndau nyei gorn-ndoqv, yaac gorngv mbuox Si^on Mienh, Meih zoux yie nyei baeqc fingx. Mv kang hoc dauh gorngv, Ye^lu^saa^lem zuqc kouv nyei ziangh hoc jiex. 17 yiemc. Ye^lu^saa^lem aah! Jiez daaih, jiez daaih, souv jiez daaih maah! Ziouv qiex jiez nouz meih, ziouc cunv bun meih hopv nyei zaanv. Meih duqv hopv liuz aqv. Zungv hopv taux kungx nzengc, diuv diuh zaax hnangv, zaax hnangv, diuh zaax hnangv, ziouc bun meih lungh lungh laih laih nyei. 18 yiemc. Meih yungz nyei zuangx naamh nyouz maiv maaih haaix dauh yienc Ye^lu^saa^lem. Meih dorh hlo nyei yietc zungv fu'jueiv, maiv maaih yietc dauh ken meih. 19 yiemc. Meih zuqc naaiv deix i nyungc zeqc-naanc maaih haaix dauh haih tengx meih nzauh nyiemv? Meih zuqc baix zuqc mietc, meih nyei mienh zuqc ngorc zuqc nzuqc ndaauv daix. Haaix dauh oix orn meih nyei hnyouv? 20. Meih nyei mienh meih mingh bueix jienv yiem diuh diuh jauv-kuv hnangv jung nzuqc mienh zaeng mungz hlopv jienv. Ninh mbuo zuqc Ziouv nouz taux daauh, yaac zuqc meih nyei Tin-Hungh hemx. 21 yiemc. Weic naaiv meih zuqc siouc kouv nyei mienh aah! Meih nquin yaac maiv zeiz laaix diuv nquin. 22. Meih nyei Ziouv se Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, dongh oix weic ninh nyei baeqc fingx caengx sic hnangv naaiv gorngv, Mangc maah! Yie zorqv nqoi yiem meih mbuo nyei buoz bun mienh lungh lungh laih laih nyei zaanv, se yie qiex jiez nyei ziangh hoc bun meih hopv nyei zaanv. Yiem naaiv mingh meih mbuo maiv zuqc hopv. 23. Yie oix zorqv wuov norm zaanv an jienv zeix meih wuov deix mienh nyei buoz. Ninh mbuo hoic meih gorngv, Mbaa^mbi^lon Mbapv njiec bun yie mbuo caaiv jienv meih jiex maah! Meih ziouc bun meih nyei diqc daanz hnangv ndau, yaac hnangv heh horngc nyei jauv sueih ninh mbuo jiex. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Longc mbuo nyei hnyouv qaqv, laanh mbuox jiex laanh, lomh nzoih juangc jienv hoqc oc. Tin-Hungh oix ceix fuqv meih mbuo oc.